Kalian pasti pernah ya beli obat batuk cair buat sendiri atau buat anak. Jangan langsung buru-buru dibuang kalau sudah habis ya. Kalian bisa pakai lagi. Sebelumnya kalian copot dulu tuh mereknya. Copot, nanti kan suka masih ada bekas lemnya ya. Kalian bisa pakai minyak kayu putih buat ilangin bekas lem-lem yang lengket-lengketnya itu gitu. Jadi nanti kita bisa pakai buat foto dengan konsep obat batuk cair. Nanti aku kasih lihat contohnya ya, contoh jadinya